Peter Pan, that's what they call me. Selamat malam, welcome to 44 Cooking. Nah, malam ini saya pengen masak sesuatu untuk diri saya sendiri karena ini kebetulan cuaca juga mau hujan, jadi hari ini saya nggak kemana-mana dan kebetulan saya ada sisa nasi di sini ya, sisa nasi tadi siang. Sayang kalau misalnya malam ini tidak termakan, jadi akhirnya saya pengen bikin menu nasi goreng kampung. Nah, ini menu yang menurut saya gampang sekali dan teman-teman juga mesti bisa untuk membuatnya. Oke, di sini saya ada nasi putih ya. Ini tadi kebetulan habis saya masukkan di freezer. Memang ini porsinya agak banyak, lebih dari satu porsi. Ini mungkin 1,5 porsi. Ini rencana mau saya bikin aja satu porsi, nanti yang sisanya mungkin saya bikin untuk besok sarapan. And then di sini ada bahan-bahannya. Saya pakai yang simple aja. Di sini ada bawang putih 2 siung, kemudian 1 siung bawang merah. Kemudian ini ada cabai merah ya. Ini saya pakai 3 cabai merah, kemudian di sini ada cabai rawit 1. Nah, kalau buat yang senang pedas ini bisa ditambahkan sendiri, mau 2, 3 atau 4, terserah sesuai selera. And then kalau misalnya kalian senang bawang, bisa sih ditambah, ini enggak 2 tapi misalnya ditambah 3 misalnya gitu. Terus bawang merahnya ditambah 1 lagi jadi 2. Jadi perbandingannya 3 bawang putih dengan 2 bawang merah. Kalau misalnya kalian seneng aroma bawang, tapi kalau misalnya nggak terlalu, cukup dengan perbandingan 2:1 untuk 1 porsi. Kemudian di sini ada telur ayam, and then garam ya. Kemudian ini saya tambahkan di sini ada daun bawang sebagai pelengkap aja, nanti dimasukkan di akhir pada saat mau jadi. Oke, ini yang pertama-tama mau saya lakukan adalah, kalau misalnya kalian punya ulekan bisa pakai ulekan, tapi kalau misalnya enggak, ini ya seperti saya di sini pakai juicer yang untuk sayuran atau buat bumbu di sini ya. Kita masukkan semua, kemudian kita beri garam kira-kira 1 sendok ini ya, 1 sendok kecil ini. Oke. Setelah itu kita jus, and then baru selanjutnya kita tumis. Oke, semua bumbu sudah saya blender jadi satu ya. Kemudian saya panaskan minyak di sini. Kebetulan ini saya nggak pakai minyak ya, karena kebetulan minyak saya pas habis, jadi saya pakai Blue Band di sini biar nggak apa-apa, nggak masalah, biar lebih gurih aja. Ya, di luar hujannya ngomong-ngomong ini udah mulai deres ya, udah mulai turun. Oke, ini kita masukkan semuanya di sini untuk bumbunya, and then ini kita tumis sampai baunya harum. Hujannya deras banget guys, pakai angin. Oke, and then setelah itu, setelah harum, kita masukkan telurnya di sini. Oke. Kemudian kita campur biasa dan jangan lama-lama ya guys. Setelah itu kita masukkan nasinya. Jadi ini nasinya kita masukkan dicampur dengan bumbu yang sudah ada dengan telur. Oke, ini sudah saya campur, saya masukkan ya di sini bareng sama bumbu dan telurnya.
Kemudian next kita masukkan kecapnya. Nah ini juga selera nih guys. Kalau misalnya ada yang seneng nggak pakai kecap juga silahkan ya. Kalau misalnya lebih seneng tanpa kecap juga bisa aja, nggak masalah ya. Ini kemudian kita campur seperti ini sampai benar-benar nyampur. Dan usahakan apinya jangan kecil tapi api besar kalau misalnya yang pakai LPG ya. Saya kebetulan pakai listrik, jadi apinya cuman bisa di set berdasarkan watt. Oke, sudah sedikit menguning. Setelah itu coba kita rasakan seperti apa. Nanti kalau misalnya kurang tinggal tambahkan garam. Kurang atau lebihnya nanti tinggal sesuai selera aja, seperti itu. Oke guys, setelah bumbunya pas ya dengan lidah kita, kemudian yang terakhir adalah kita masukkan daun bawangnya. Oke, kita masukkan semua. Ini daun bawang ngomong-ngomong juga selera ya. Kalau misalnya kalian nggak begitu suka, nggak usah dikasih juga nggak apa-apa. Nah, kenapa ini terakhir? Karena supaya daun bawangnya itu tidak terlalu layu. Jadi memang seharusnya daun bawang itu jangan terlalu layu. Jadi masih istilahnya masih seger lah. Walaupun sudah dimasak, tapi dia masih seger, masih hijau, ya masih crunchy di situ. Jadi nanti pada saat kita bite, kita makan itu dia enak, ada rasa crunchy dan rasa daun bawangnya juga masih terasa. Oke, kita tunggu sebentar, paling sekitar 1 menitan, kemudian kita matikan apinya, terus kita sajikan. Oke guys, akhirnya selesai juga nasi goreng kampung saya. Di sini tadi saya tambahkan sedikit ayam file ya. Kebetulan saya ada ayam file pemberian teman tadi sore. Ya, makasih untuk RAJ Burger Jogja. Kalian bisa order RAJ Burger lewat GrabFood atau GoFood. Di situ ada makanannya enak. Ada burger, ada file ayam. Kalian bisa cobain. Nah, ini saya tambahkan di sini file ayamnya sebagai temen lauk untuk makan nasi goreng kampung. Ini sebenarnya kalau misalnya ada topping tomat atau timun itu lebih enak lagi. Nanti disandingkan dengan misalnya kerupuk di situ. Nah, itu lebih enak lagi itu. Nah, ini berhubung di luar hujannya masih deres banget, campur angin, sebaiknya saya makan malam sekarang. Oke guys, segitu dulu dari saya. Selamat mencoba. Selamat malam. Bye. Peter Pan, that's what they call me.